Mi mester bisa ku no tin ningun kaso pa loke ta trata esaki spesífikamente. Tin un National Risk Assessment tambe a wòrdu hasí for di pa spesífikamente pa loke ta terrorism financing i mi mester bisa ku Aruba a sali for di esaki bon. E riesgo ta hopi abou, esei ta wòrdu indiká i esaki a wòrdu konfirmá tambe den e evaluashon ku a wòrdu hasí dor di FATF último últimamente. Pa loke ta e diferente preguntanan pa loke ta e diferensia for di e kriterionan di FATF, mi mester bisa ku esaki eigenlijk no ta diferensiá. Semper bo tin partinan hopi chikitu ku bo ta diferensiá di dje, pero in grote lijnen práktikamente e evaluashon, e rekomendashonnan di FATF ta wòrdu por kompleto overgenomen. I esaki a wòrdu, komo ta bisa, bevestig tambe den e último evaluashon ku nan a hasi kaminda Aruba práktikamente riba tur punto a sali sea compliant òf largely compliant ku e diferente kambionan. Pa loke ta e pregunta un ratu kon leu e kambionan lo ta kompará ku otro paisnan den Reino i ta hal aan tambe e concordantiebeginsel, mi mester bisa ku e ta varia pa pais. Tur pais modo di bisa ta traha riba un otro tempo, tin otro prioridatnan tambe. Komo tal anos ya kaba haña nos evaluashon. Tin otro paisnan ku no a haña nan evaluashon ainda. Por ehèmpel pa loke ta trata implementashon tambe di e Wetboek van Strafvordering nos ta hopi mas leu ku e demas paisnan kaminda nos ya kaba tin nos plan kon nos ta bai ehekutá esaki i nos streven ta pa keda kla tambe ku esei e aña aki. I pa loke ta concordantiebeginsel ya semper bo ta streef ernaar na e gelijkheid mas tantu posibel i esei tambe a tene kuenta kuné pa loke ta trata esaki. Pa loke ta trata e pregunta un rato di e e begrip terroristisch misdrijf, riba pagina kuater i sinku di e nader rapport e ta wordo splika i e ta e ta hopi straightforward i ya loke mi por bisa un rato e no e ta imposibel pa bo ègt presentá un lista manera a wòrdu preguntá, dus kiko ta e delitonan ku lo kai bou di dje. E tin djaber ku e oogmerk, dus i na final di dia semper un hues, señor presidente, lo dikta riba esaki si en bèrdat bo por papia di un teroristisch misdrijf si òf no. Pa loke ta e gastunan, kiko e lei aki ta trese kuné? E ta manera wòrdu indiká tambe den e nader rapòrt riba página 21 i 22. E ta difísil pa bo por ègt indiká kiko e gastunan aki ta, pero ku e ta bai tin kostenverhogende, ku e ta bai tin gastunan ku lo oumentá, sí, pero tambe e lo tin implikashon pa gastunan ku lo baha. Ke men, i obviamente den presupuesto nos lo mester tene kuenta ku e aspektonan aki, pero pa awor aki, manera a wòrdu trisi padilanti, e ta imposibel pa bo ègt indiká spesífikamente kuantu gastu ta mará na esaki. I in het verlengde di esaki un ratu a trese diferente remarkenan padilanti, pero tambe preguntanan pa loke ta si mester di kambionan di lei pa loke ta atenshon kontra protekshon di infrastruktura vital i tambe kon esaki lo wòrdu bekostig di ora, kon lo por prevení esaki. A toka tambe e parti di cybercrime un ratu. E lei aki tambe ta bolbe scherp aan un ratu e parti di geautomatiseerde werken, pero tambe e parti di vernieling i beschadiging di esaki. Ke men e ta tene e ta sigui scherp e aan pasobra ya kaba nos tin leinan in place pa ku esaki. Pa loke ta gastunan un ratu mi mester bisa inderdaad pa loke ta trata kombatí cybercrime, enhance bo cybersecurity e ta hopi kostbaar, pero p'esei nos ta trata na tene kuenta kuné riba diferente ángulo. I pa kontestá mesora si tin sufisiente atenshon pa e tema aki, sigur ku sí. Tin diferente plataformanan ku a wòrdu formá juist pa atendé ku e temátika aki, pa bundel samen e ekspertise ku nos tin na Aruba, señor presidente, manera por ehèmpel nos tin e komishon Isaac Vital, kaminda e ta un kolaborashon entre sektor públiko, sektor semi-públiko i sektor privá, kaminda tin konvenionan será pa ora tin un atake por ehèmpel, mesora nos por aktua kontra esaki i mesora bo tin tur un ekspertisio huntu tambe, señor presidente.